Хисеплӗ телекуравҫӑсем, авӑн уйӑхӗнче Николай Егорович Лукьяновпа ирттернӗ интервьюра вӑл ӗнтӗ пире пирӗн хамӑрӑн патшалӑх пуҫлӑхӗсем патне уҫӑ ҫыру хатӗрлесе ҫитерсен пире унпа паллаштарасси пирки пӗлтерчӗ ӗнтӗ. Эпир ун пирки калаҫса татӑлтӑмӑр алӑ ҫапсах. Халь ӗнтӗ унӑн уҫӑ ҫыруне республикӑри хӑш-пӗр хаҫатсенче, сӑмахран, республика хаҫатра, интернетра, калӑпӑр ӗнтӗ, вулама пултарнӑ пирӗн телекуравҫӑсем. Анчах та, Николай Егорович, эсӗр сӑмахпа тӑр куҫа-куҫӑн каласа паратпӑр тесе, ҫавӑнпа та тархасшӑн пирӗн телекуравҫӑсене куҫа-куҫӑн ҫак уҫӑ ҫырупа паллаштартӑрӑш. Ну, уҫӑ ҫыру пирки каласассӑн ӗнтӗ. Чӑнах та, кунта мӗн пӗр пек ҫак уҫӑ ҫыруне ҫырасси вӑл Эп хам чи малтанах Чӑваш наци конгресне йӗркелесе янӑ чухне хутшӑннипе ҫыхӑннӑ. Ну, паянхи кунхи Чӑваш наци конгресӗн лару-тӑрӑвӗ вӑл ӗнтӗ ман анчах та мар ӗнтӗ. Ӗнтӗ чӑваш халӑхӗшӗн ҫунакан мӗнпур ҫынна та тивӗҫтерме пултараймасть. Ҫавӑнпа та Эп халь Чӑваш наци конгресӗнче хам ҫырӑва тивӗҫлӗ шайра йышӑнма пултаракан ҫынна курайманнипе ӗнтӗ ҫав эп Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе ҫырас ҫырӑва Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ ячӗпе ҫырса ярас терӗм. Тӑрӑш. Хисеплӗ Михаил Васильевич, 2013 ҫулхи октябрӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне ирттерме палӑртнӑ. Ыттисемпе пӗрле ҫак организацине йӗркелесе ярас ӗҫре май пур таран эпӗ те хутшӑннӑ. Хӑй ӗҫлесе кайнӑ малтанхи тапхӑрта Конгресс, ман шутпа, чӑнахах та чӑваш нацине европӑллӑ типлӑ наци пек йӗркелесе ярас, чӑваш патшалӑхлӑхне, ун политика системине тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарас, халӑхӑн экономика никӗсне трансформацилес, чӑваш чӗлхи статусне ҫӗклес тесе пысӑк ҫитӗнӳсем тунах. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн Чӑваш наци конгресӗ чӑваш нацине ертсе пыракан, ӑна консолидацилесе чӑмӑртакан вӑй пулса пыма пӑрахрӗ. Майӗпен ытларах та ытларах этнокультура ӗҫӗсене анчах туса пырса еннелле сулӑна пуҫларӗ. Тем тесен те паянхи кун Конгресӑн чӑваш нацине системӑллӑ йӗркелесе тытса пырас вӑйӗ хавшаса сисӗнмеллех чакрӗ. Конгресӑн пулас аслӑ пухӑвне йӗркелес ӗҫе май пур таран хутшӑнас тесе эпӗ Чӑваш наци конгресӗн паянхи кунхи лару-тӑрӑвӗ пирки те, ӳлӗмри пуласлӑхӗ пирки те пӑшӑрханмасӑр тӑма пултараймастӑпах. Ҫавӑн пирки шухӑшлани хисеплӗ Михаил Васильевич ҫак уҫӑ ҫырӑва сирӗн пата ҫырса яма хистет те ӗнтӗ мана. Паян Чӑваш наци конгресӗ анчах мар, пӗтӗм чӑваш наци юхӑмӗ те системӑллӑ кризисра пулни куҫкӗретех. Хӑйӗн унӑн объективлӑ тата субъективлӑ сӑлтавӗсем пур. Пурнан пурнӑҫра кирек мӗнле объективлӑ юхӑм та цикллӑ, цикллӑ, хум евӗрлӗ майпа аталанса пырса пӗр тапхӑр хӑпарса хӑватланса каять, тепӗр тапхӑр вара хавшаса анса ларать. Чӑваш наци конгресне йӗркеленсе ҫитсе ӗҫлесе кайнӑ малтанхи тапхӑрӗнче чӑваш наци юхӑмӗ хӑватлӑн ҫӗкленсе кайнӑ пулнӑ пулсан, Каярахпа вара объективлӑ майпа ун обществӑри витӗмӗ чакнӑҫем чакса, хавшанӑсем хавшаса пычӗ. Ку вӑл, паллах, объективлӑ процесс. Вӑл ҫак ӗҫе туса паракан ҫынсен кӑмӑлӗсенчен те килмест. Тата ҫакна шута илмесӗр хӑвармалла мар. Шӑп-тӑлӑп Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленсе ӗҫлесе кайнӑ вӑхӑтра рынок хутшӑнӑвӗсем пуҫланса кайрӗҫ. Ҫавна пула конгреса организацилекенсен тата унӑн ӗҫӗсене туса пыракансен хӑйсен хӗрӳлӗхне ҫав хутшӑнусене адаптациленме яма тиврӗ. Ак ҫакӑнта ман шутпа чӑваш социумӗн пуҫ ҫӗмӗрттерме ӳркенмен пайӗшӗн ку процесс кӑткӑс та йывӑр пулнине шута илсе тӗплӗн шухӑшласа пӑхмасӑр тата анализ тумасӑр наци юхӑмӗн, ҫавӑн пекех Чӑваш наци конгресӗн те ӗҫӗ-хӗлӗ хавшанишӗн уйрӑм ҫынсене айӑпласа тиркеме асӑрханарах тытӑнарах тӑмаллан туйӑнать. Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленсе янӑ вӑхӑтранпа чӑваш социумӗнче те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Вӗсем глобализациленнӗ тӗнчере те, Раҫҫейре хӑйӗнче те пулса иртекен процессемпе те тачӑ ҫыхӑннӑ паллах. Конгресс йӗркеленсе кайнӑранпа ҫӗршывсем хушшинчи чикӗсем уҫӑлни, Раҫҫей обществи демократизациленни, харпӑрлӑх денационализациленни, рынок хутшӑнӑвӗсем йӗркеленни, сӑмах ирӗклӗхӗ аталанни, пӗтӗм тӗнчери информаци уҫлӑхне кӗни тата ытти революциллӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пулса иртрӗҫ. Ҫак питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тивӗҫлӗ хак пама, вӗсене хӑйӗн кулленхи ӗҫӗнче шута илме пултарайӗ-ха Конгресс? Е ҫак процессем пирӗн Конгресс айккипе иртсе кайрӗҫ? Ҫитес Аслӑ пухӑвӑн тӗп калаҫӑвӗ шӑп та лӑп ҫак пысӑк ыйтусем тавралла пулмаллан туйӑнать мана. Паянхи тӗнче аталанӑвӗн хаяр саккунӗсене асӑрхаса пырса, вӗсене шута илсе, хамӑрӑн кулленхи пурнӑҫра вӗсемпе усӑ курса пымасан ниепле те малалла аталанаймастӑн паян. Анчах та 20 ҫул каялла хӑйӗн йӗри-тавра халӑхӑн чи хастар та малкурӑмлӑ ҫыннисене пӑчӑртаса пуҫтарма пултарнӑ Конгресс паян ун пеккисене нумайӑшне ҫухатса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвӗн тӗп тӗллевӗ вӑл Конгреса хӑйӗн малтанхи тапхӑрӗнчи пек чӑваш халӑхӗн ертсе пыракан органӗ пулса тӑрасси. Анчах та паян Конгресс Аслӑ Пухӑвне пуҫтарса ирттерес ӗҫе ертсе пыракансем Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ чӑваш халӑхӗн хӑйевӗрлӗхне упрасси анчах тени ҫак пуху чӑваш халӑхӗшӗн татӑклӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ форум пуласси пирки иккӗлентермесӗр пултараймастех. Ҫакӑ Конгресӑн канашне такам хӗтӗртсе йышӑнтарнӑ Аслӑ Пуху делегачӗсене суйлама право панӑ организацисен списокне пӑхсан та яр уҫҫӑн курӑнать. Вӑл списока кам хатӗрленӗ паян кун та пӗлме пултараймарӑм-ха эп. Пӗр япала тӳрех паллӑ. Ҫакӑ Конгресӑн чи малтанхи уставӗнчи Чӑваш наци конгресӗ чӑваш халӑхӗн чи аслӑ пысӑк представительствӑллӑ пухӑвӗ пулса тӑрать текен тӗп принципсене киревсӗррӗн пӑсать. Делегацине суйлас йӗрке конгресс пуҫланса кайнӑранпа иртнӗ 20 ҫул хушшинче чӑваш социумӗ самана май тӗппӗрне улшӑнса кайнине пач та шута илменни куҫкӗретех. Аслӑ пуху делегачӗсене суйлама право паракан субъектсене палӑртнӑ чухне ҫавӑн пек улшӑннине шута илмеллех пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та паян Аслӑ пухӑва делегат суйлама кӗртнӗ организацисем хушшинче хушшинчи ытларах пайӗ патшалӑхпа муниципалитет органӗсем тата бюджетран укҫа илсе тӑракан организацисем. Производство, строительство, сервис, суту-илӳ, ял хуҫалӑхӗ, бизнес сфери, банк учрежденийӗсем, юристсен, спорт, профсоюз, обществӑлла организацисем тата ытти. Чӑваш халӑхӗн тӗрлӗ сийӗсене палӑртакан организацисем хӑйсен шутӗнчен Аслӑ Пухӑва делегат суйласа ярайманни вӑл Конгресӑн легитимлӑхне хавшатать кӑна анчах мар, ӑна юрӑхсӑра кӑларать. Ҫавӑн пиркиех ҫитес Аслӑ Пуху чӑваш нацийӗн чӑнах та аслӑ представительлӗ органӗ пуласси питех те иккӗлентерет мана. Ну, мана анчах та мар ӗнтӗ. Кунсӑрӑн пуҫне тата паянхи кун паянхи кун та уставпа килӗшӳллӗн пулас Аслӑ Пухӑвӑн кун йӗркине палӑртманни вӑл ҫак форума пӗлтерӗшсӗрлентерет. Чӑваш наци конгресне конгресс йӗри-тавра пулса иртекен ҫак кризисла процессем вӗсем Чӑваш патшалӑхӗ хӑй ҫак организаци ҫинчен аякра тӑнипе те ҫыхӑннӑ. Конгресс малтанхи тапхӑрта питӗ авторитетлӑ пулни вӑл ҫав вӑхӑтра Чӑваш патшалӑхӗпе чӑваш обществи таччӑн ҫыхӑнса ҫитӗнчен те килнӗ. Конгресӑн йӗркелӳ пухӑвӗ те Чӑваш АССР Аслӑ Канаш Президиумӗн 1992 ҫулхи майӑн 28-мӗшӗнчи постановленипе килӗшӳллӗн пулса иртни те аса илмесӗр май ҫук паллах. Ҫаксене шута илсе ӗнтӗ Чӑваш патшалӑхӗн Чӑваш наци конгресӗн шалти ӗҫӗсене тӳррӗн хутшӑнмасӑр Конгресӑн ертсе пыракан органӗсене Аслӑ Пухӑва хатӗрленес ӗҫе республикӑн профильлӗ министерствисене, наукӑпа вӗрентӳ институчӗсене, авторитетлӑ ученӑйсене, Патшалӑх палӑртнӑ наукӑпа искусство деятелӗсене, наци юхӑмӗн тӗрлӗрен лидерӗсене явӑҫтарса пулӑшса пымалланах туйӑнать. Аслӑ Пухура Конгресӑн чӑваш наци юхӑмӗн хӑйӗн вырӑнне тупса палӑртса ӑна тивӗҫлӗ статуслантарасси, Чӑваш наци конгресӗн аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне хывасси, чи пысӑк тӗллевсемпе задачисене палӑртса хӑварасси пулмалла. Кунсӑрӑн пуҫне тата тӑнӑҫлӑ вӑхӑтшӑн халӑх шучӗ хӑрушла чакса чакни, чӑвашлӑх хӑй йӑшса пыни, вӑйпитти те пысӑк квалификациллӗ ентешӗмӗрсем республикӑра хӑйсен потенциалне реализацилеме май тупаймасӑр унтан куҫса кайни, халӑх моралӗ хавшаса пыни тата чӑваш нацийӗшӗн ытти пысӑк пӗлтерӗшлӗ ыйтусене Аслӑ Пухура сӳтсе ямасӑр хӑварма юрамастех. Ҫавӑнпа та Аслӑ Пухӑва питӗ тӗплӗн шухӑшласа, типтерлӗн хатӗрленсе ирттерсе ямалла. Апла тумасан вӑл Конгресӑн юлашки пухӑвӗ те пулма пултарӗ. Ун пек пулса тухассинчен питех те асӑрханмаллан туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун пирӗн наци юхӑмӗн кӑткӑсланнӑ структуринче Чӑваш наци конгресӗн вырӑнне йышӑнма пултаракан урӑх авторитетлӑ организаци ҫук-ха. Чӑваш наци конгресне упрамалли, ун ӑна аталантармаллин тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри вӑл, ман шутпа, Чӑваш патшалӑхӗ хӑй ытти аталаннӑ патшалӑхсен шайне ҫитиччен тӗнче прави субъекчӗ таран тулли суверенитетлӑ пулманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна пула вара чӑваш нацине правительствӑсемпе ҫыхӑннӑ е ҫыхӑнман тӗнче шайӗнчи авторитетлӑ организацисенче тулли праваллӑ субъекта кӑтартма пултаракан чи ҫӳллӗ шайра тӑракан организаци кирлех. Тӗнче сообществи пире аталаннӑ наци пек йышӑнтӑр та паллатӑр та. Кун пек организаци паянхи кун ман шутпала вӑл Чӑваш наци конгресӗсӗр пуҫсӑр урӑх ҫук. Ку ҫав Чӑваш наци конгресне паян упрамалли пӗрремӗш сӑлтав. Иккӗмӗшӗнчен, Чӑваш наци конгресӗ вӑл Чӑваш наци юхӑмӗнче кӑткӑсланнӑ организацисен системине координацилесе тӑракан орган пулмалла. Чӑваш патшалӑхӗ хӑй те вӑл чӑваш наци юхӑмӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пӗр пайӗ анчах пулса тӑрать, ман шутпала. 20 ҫул каялла Конгресс чӑваш нацине пӗтӗҫтерсе палӑртса тӑракан пӗртен-пӗр хӑватлӑ та доминантлӑ организаци пулнӑ пулсан, паян Чӑваш наци конгресӗ объективлӑ сӑлтавсене пула ун пек функцине пурнӑҫласа пыраймасть. Мӗншӗн тесен ытти социумсем пекех чӑваш нацийӗ те вӑхӑт иртнӗҫем тӗрлӗрен сӑлтава пула пайланма, структурӑланма пуҫларӗ. Ку вӑл, ман шутпала, йӗркеллӗ япалах. Конгресӑн тӗп тӗллевӗ паян шӑп та лӑп наци юхӑмӗн ҫавӑн пек пайланса та структурӑланса пӗтнӗ организацисене системӑлантарса, координацилентерсе тытса пыракан кӑткӑс та йывӑр ӗҫ пулмалла. Виҫҫӗмӗшӗнчен, республика административлӑ территорийӗнче Чӑваш наци конгресӗ тем тӗрлӗ общество организацийӗсене, Раҫҫей шайӗнчи политика партийӗсен вырӑнти подразделенийӗсене тата ытти тӗрлӗрен юхӑмсемпе организацисене координацилесе, стабилизацилесе тӑракан тата тӗп чӑваш халӑх интересӗсемсӗр пуҫсӑр вырӑс, тутар, ҫармӑс, ирҫе, мӑкшӑ тата ытти халӑх прависене те хӳтӗлесен хӳтӗлекен организаци пулмалла пек туйӑнать мана. Тӑваттӑмӗшӗнчен, ман шутпала, Чӑваш наци конгресӗ вӑл чӑваш халӑх пуласлӑхне гарантилеме йӗркеленӗ чӑваш патшалӑхне хӑйне те аталанма пулӑшакан тӗп вӑй шутланмалла. Конгресс вӑл ниепле те хамӑр патшалӑха хирӗҫ тӑракан е ун стратегилле функцине пурнӑҫласа пырассинчен айккинче пулакан организаци пулма пултараймасть. Ун пек анчах та мар Чӑваш наци конгресӗ патшалӑхӑн тӗрекӗ, унӑн шанчӑклӑ та хӑюллӑ партнерӗ пулмалла. Чӑваш Республикинче йӗрке тӑвасси, унӑн политика, экономика, культура тата ытти никӗсӗсене хӳтӗлессе ҫирӗплетесси Чӑваш наци конгресӗн сӑваплӑ тивӗҫӗ пулса тӑрать. Пиллӗкмӗшӗнчен, Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей территорийӗнчи ытти тӗп халӑхсен интересӗсене хӳтӗлекен авторитетлӑ организацисем хушшинче чӑваш халӑхӗн интересӗсене палӑртма тата хӳтӗлеме пултаракан компетентлӑ организаци пулмалла. Улттӑмӗш сӑлтав. Чӑваш наци конгресӗ Чӑваш патшалӑх Кӗпе пӗрле Чӑваш наци информаци пространствине Раҫҫей территорийӗнче те, глобализациленнӗ тӗнчере те анлӑн сарас ӗҫе туса пымалла. Саккӑрмӗшӗнчен, Конгресӑн тӗп ӗҫӗсенчен пӗри вӑл, паллах, хамӑрӑн тӑван чӑваш чӗлхине аталантарас, унпа усӑ курассине сарса анлӑлатас тата унӑн статусне ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесе тӑрӑшасси. Паян Чӑваш Республикинче чӑваш чӗлхин информаци тата ирӗклӗх Туркай малтан калашле утӑм хыҫҫӑн утӑм ирӗклӗх енне тенӗ пек факторӗ анчах мар, администраци, бизнеспа экономика тытӑмӗсенчи ҫитӗнӳсемпе карьера факторӗ пулмалла. Кунсӑрӑн пуҫне тата пирӗн хамӑрӑн тӑван чӗлхен Раҫҫей Федерацийӗнчи официаллӑ статусне те палӑртса ҫирӗплетсе хӑвармалла. Унтан вара ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ право, организаци, финанс, кадр тата урӑх ыйтусем тухса тӑраҫҫӗ. Вӗсем те Чӑваш наци конгресӗ хутшӑнмасӑр, витӗмлӗ пулӑшаймасӑр пулса пыраймаҫҫех. Саккӑрмӗшӗнчен, Чӑваш наци конгресӗ халӑх моралӗ тата чунлӑх авторитечӗ тӗлӗшӗпе питӗ ҫӳллӗ шайра ҫӗкленмелле. Ун пек пултӑр тесен конгресс ӗҫне чӑнахах та питӗ авторитетлӑ та хисеплӗ ҫынсене явӑҫтармалла. Вара тин Чӑваш наци конгресӗ ҫӗнӗрен малтан хӑйне йӗркеленӗ чухнехи хисеплӗ шая ҫӗкленӗ. Чӑваш патшалӑхне Чӑваш наци конгресӗ хавшак та айванрах пулни, Халӑх интересӗсене мар, тӗрлӗ чиновниксем хушнисене итлесе вӗсене пӑхӑнни, вӗсен интересӗсене хӳтӗлесе хӳтӗлекен организаци пулса тӑрса юлни кӑна кирлӗ текеннисене ниепле те ӗненме пултараймастӑп. Ман шутпала, хӑватлӑ конгресс вӑл хӑватлӑ республика, хӑватлӑ республика вӑл хӑватлӑ конгресс. Ҫак ман позици вӑл пӗтӗмпех Раҫҫей Федераци Президенчӗн Путинӑн 2012 ҫулхи декабрӗн 19-мӗшӗнчи 1666-мӗш номерлӗ Раҫҫей Федерацийӗн 2025-мӗш ҫул таранчченхи наци политикин стратегийӗ текен указӗпе килӗшсе тӑрать. Ҫав указ регионсенчен влаҫ органӗсемпе вырӑнти самоуправлени органӗсене пурне те хӑйӗн кулленхи ӗҫӗнче ҫак асӑннӑ стратеги положенийӗсене шута илсе ӗҫлеме сӗннӗ. Ҫавсене пула та ӗнтӗ эпӗ сирӗнтен, хисеплӗ Михаил Васильевич, Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗ чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче чӑнахах та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тарӑн йӗр хӑвартӑр тесе хӑвӑр пултарнӑ таран тӑрӑшма ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Николай Егорович, вот ӗнтӗ ҫак чӑвашла ӗнтӗ вариантне халь пӗрремӗш хут илтрӗҫ-ха пирӗн телекуражсем, анчах та вырӑсла вариантне ӗнтӗ пичетленӗ. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен, Якалар патшалӑх канашӗнчен ҫакна вулани, вуламани, мӗн те пулин пур-и хыпарсем? Палли вӗсем ҫакна вуланине? Эп ҫак чӑвашла вариантне анчахрах-анчах хатӗрлесе ҫитертӗм. Мӗншӗн тесессӗн чи малтан ман шутпала пирӗн Чӑваш наци конгресӗ лайӑх ӗҫлесе кайтӑр тесе шухӑшлакан ҫынсен хӑйсен шухӑшӗсене тӗнче шайне ҫитермелле пулнӑ. Ҫавӑнпа та эп ӑна малтан вырӑсла вариантне хатӗрлесе ҫитертӗм. Чи малтанах хатӗрлесе ҫитернӗ-ҫитерменех эпир ӑна хамӑрӑн патшалӑхӑн президенчӗ те пек ку таранччен те хисеплӗ Михаил Васильевич Игнатьев ячӗпе ярса патӑм. Вара вӑл уҫӑ ҫыру пулни пирки ҫав тӗнчери ытти организацисене ҫав ҫырӑвӑн копине яра-яра панӑ. Унта тутарсене те, ҫармӑссене те, вырӑссене те, Раҫҫей шайӗнче те, тӗнче шайӗнче те ҫав информаци хатӗрӗсене ярса панӑ. Анчах та эп ӑна халь тӑван чӗл ман пурпӗрех ӑна тӑван чӗлхепе ҫырас килчӗ, мӗншӗн тесессӗн мӗнле калас пулать, вӑл Чӑваш наци конгресне те мӗнле шӑп-тӑлӑп ҫав хамӑрӑн тӑван чӗлхене хӳтӗлеме туса янни пирки пулнӑ пирки эп ӑна тӑван чӗлхепе ҫырмаса пултарайман мана. Мана вӑл ҫырма та лайӑхрах унпала вара ҫырса халь ҫав тӑван чӗлхеллине те, вырӑс чӗлхеллине те, мӗн пӗр хаҫатсене те, влаҫ органӗсене те, обществӑлла организацийӗсене те, уйрӑмах уйрӑм субъектсене те ярса парапах те пӗлччӗр, курччӑр. Эпир Чӑваш наци конгресне аталантарас тенине, чӑваш халӑхне ҫӗклесе хӑпартас тенине и ҫав енӗпеле эпир мӗн тӑвас тенин пирӗн позици паллӑ пулнине. Тавтапуҫ.